Azul, akka d-tettwalim, aql-aɣ di temdint tajdiṭ n Tizi Uzzu. Tamdint tajdiṭ n Tizi Uzzu, anda bɣiɣ kan ad wen-id-ssekneɣ yiwen umkan un peu insolite, akken qqaren, le seul endroit anda leḥḥun les feux de signalisation, anda ttrespekten-ten diɣen yimdanen généralement, ḥaca deg yiḍ imahat, u diɣen ileḥḥun deg yiḍ. Di temdint n Tizi Uzzu, seyyan acḥal d abrid, mačči brid, mačči mertayen, i seyyan akken imekwan nniḍen ad xedmen deg-sen les feux de signalisation, meɛna ur ssawḍen ara, ḥaca daki. Daki leḥḥun, ttrespektin, kulci itteddu akken iwata. D aseggas, d ɛamayen, 3 snin, acḥal ayagi xedmen les feux de signalisation un peu partout, ḥaca dakini i leḥḥun. Acuɣef, acuɣef, acuɣef imahat, nekkni ad t-id-nini imahat, c'est parce que les carrefours nniḍen anda xedmen les feux de signalisation ur qeɛden ara. Les carrefours-nni déjà cemmten, ur sɛan ara amek ad ilin bac ad asen-xedmen les feux de signalisation. Chaque fois ara ten-xedmen, iḍerru-d un problème, akkagi, un problème, soit ad yuqem, ad uɣaleɣ ad walim dagi, parce que la wid i d-sɛeddayen dakini. Donc, imi ara xedmen anda nniḍen, imi ara iɛeddi un feu rouge, mbeɛd ad yebluki ar zdat, wayeḍ ilaq ad iɛeddi, vert ilaq ad iɛeddi, umbeɛd tḍerru-yasen xaluṭa mkul ass, chaque fois tḍerru-yasen akkenni, d ayifi yettili le problème akkin. Tandis que dakini, c'est le seul endroit anda tafeḍ ttrespektin les feux de signalisation, u ileḥḥu akken ilaq. Donc, c'est le seul endroit i d-nufa daki Tizi Uzzu, daymen les feux de signalisation leḥḥun, ḥaca deg umkan akini, anda nniḍen ur ileḥḥu ara. Akka tettwalim tura, xeẓrut dakini, ad twalim kul ttrespektin, d acu ttḥiren. Deg ad iɛeddi le feu rouge, ad bdun ad ttnin wid yellan deffir, am ticki ur ẓran ara wid yellan ar zdat. Dɣa ad asen-ṣṣunin, muqlet mliḥ, muqlet mliḥ ad d-twalim amek. Deg ad tuxem, ad tɛeddi feu vert, wid yellan deffir ad asen-ṣṣunin. Takini diɣen, c'est une image insolite daki di temdint n Tizi Uzzu, i le feu tricolore, ɛla kulli ḥal akka akk i tḍerru di Lezzayer, iḍerru-d wayakini. Donc ad tɛeddi tura feu vert dihina, ad teslem ttṣunin dakini, ad sen-teslem. Neɣ xeẓrut imi ara iɛeddi feu vert dakini, ad twalim belli wiyaḍ, wid yellan deffir ḥaren ad sḥiren, ad d-ṣṣunin deffir bac ad ɛeddin, ad ɣiwlen, ad ɣiwlen, voilà, parce que ur yettɛeṭṭil ara le feu, xeẓrut, srut, hata, twalam? Twalam amek i tṣuni? Tṣuni, ɣiwel, ɣiwel ɛeddi, parce que iɛedda feu vert. Voilà, d amkan nniḍen i bɣiɣ ad wen-t-id-sekneɣ daki i temdint n Tizi Uzzu, ar tama-yin d l'université. Voilà, akka tettwalim akkagi dakini, l'université. I tama-yini d la cité 2000 neɣ 600 logements i s-qqaren, 2000, ɛla kulli ḥal dduklent akkit. Dakini d la cité nniḍen tameqqrant. Ata la cité yettwabnan acḥal ayakini. D amkan lɛali dakini, imezdaɣ n dakini, ils ont préservé les espaces verts-agi, wama tigi ad ten-fken, llan kra n yimḍebbren, imahat ad bɣun ad ten-fken bac ad bnun deg-sen les commerces, teẓram akkit ḥemmlen ad bnun le commerce, nutni ad zedɣen anda nniḍen, mi dakini, wi imezdaɣ dakini, ur ten-ǧǧan ara, dufɛen ɣef umkan akini, bac ad yeqqim c'est un espace vert, amer d lebɣi ad ttdafaɛen partout akkagi, anda ilaq l'espace vert, bac ad snuffsen yimdanen. Akka tura tteffɣen daki, walaɣ imɣaren daki, ur zmireɣ ara ad ten-id-ṣewwreɣ, ɛla kulli ḥal. Am ara tili ulac anda ara rren, anda ara rren, ad ṣubben ar seddaw lbaṭima. Donc, dufɛen ɣef umkan-agi, wama tili ad d-ssalin les magasins dakini, ad znuzuyen commerce, commerce kan béton, commerce béton. Iba dufɛen ɣef umkan-akini, xedmen un petit jardin i tamayin, i winat. Imahat ad ɛeddiɣ ɣer dihina, ad t-id-uxmeɣ, ad ẓriɣ ma zemreɣ ad ṣubbeɣ syakini. Ad ɛeddiɣ ɣer dihina, ad awen-id-sekneɣ un petit jardin, yella un petit jardin dihina. Ad t-id-twalim diɣenni. Yella diɣenni, imi d-ufan ɣef les terrains akini, xedmen un petit jardin, un petit stade de proximité, i wwin isem ulaɛab n la JSK, Ɛawis. Dɣa ad nɛeddi, ad nɛeddi ar tama-yin, ddut-d yid-i, ad ken-awiɣ ɣer umkan-ina. Voilà, ddut-d yid-i akkagi, ad nruḥ ad nɛeddi akka syakini, ad nezger syakini, bac ur nesdérange ara imɣaren-nni dihina. Voilà, c'est un espace, wakini, amer d lebɣi, llan kra, amer d lebɣi, ad t-bnun, ad t-bnun, ad t-uqmen, ad t-bnun d kac ḥaǧa. Donc, préservin-t d lɛali. Tura yeggra-d akka, zemren ad snufsen wid izedɣen dakini, zemren ad snufsen, imi d-yeggra umkan akini, ad merrḥen deg-s, ttruḥun-d ar dakini yemɣaren, ttruḥun-d aynat. Voilà, ad ṭṭfeɣ kan akka mebɛid. Voilà. Voilà. Hata. C'est un espace préservé, les habitants akini ugin chaque fois xeddmen aynat, xeddmen, ttdafaɛen fell-as, ami i t-préservin. Voilà. Ad nkemmel, ad nkemmel ar tama-yin, ddut-d yid-i. Win i d-mleɣ, un petit jardin i d-xedmen dihina. Tella une petite maison de l'environnement. Llan les escaliers dakini aménagés. Donc, ddut-d yid-i kan akka. Ad nruḥ s leɛqel. Guda guda akken qqaren. Voilà, ttwaliɣ acḥal yiwen, 11 yid-wen i d-tellam yid-neɣ, anṣuf yes-wen, tanemmirt-nwen mi d-tesruḥem ar Kabylie News Télévision, anda win i d-wwiɣ akka i tikkelt ar tayeḍ, win i d-awiɣ kra les informations. Donc, hata le carrefour-nni. Le carrefour, anda, le carrefour, les feux tricolores, les feux tricolores, dakini ttrespektin-t wid daki temdint, c'est le feu de signalisation i ttrespektin dakini di temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Azul i Ṭawes Zahim i d-ikecmen yid-neɣ, tanemmirt-im. Ad nɛeddi tura ar dihina. Ma ǧǧan-iyi ad ɛeddiɣ. Voilà. Ma ǧǧan-iyi ad ɛeddiɣ. Voilà, zemreɣ ad ɛeddiɣ. Zemreɣ ad ɛeddiɣ. Voilà, ad ɣiwleɣ. Voilà. Hata diɣen un espace i d-rebḥen les habitants daki, malheureusement ǧǧan-t, ils l'ont abandonné, c'est un bon projet, mais ils l'ont abandonné. Twalam, yekker-d deg-s, kkren deg-s isennanen, yeɣleq, ur neẓra acuɣef, waki ur neẓra ara, ur neẓra acuɣef yeɣleq, acḥal ay texdem la mairie, mais mazal-it yeɣleq. Amer d lebɣi ad t-qeɛden, ad recrutin des jardiniers, ad t-xedmen, hat. Yeɣleq, yeɣleq ɣef yimdanen, yeɣleq ɣef winnat. Normalement, ad yili c'est un lieu de détente, ur neẓra ara est-ce que d acu i d-yeḍran, ur nefhim ara acuɣef. Akka tettwalim, yeɣleq. Alwa Maǧid, tanemmirt-ik imi d-tekkaḍ yid-neɣ daki, imi d-, voilà. Voilà, d waki d encore un endroit abandonné, xas xedmen, yeɛni, le projet ssulin-t-id, mais il est abandonné, à demi réalisé. Yettwaqeɛɛed, yexdem akken yettlaqa. Ad awen-t-id-sekneɣ mliḥ. Twalam amek i t-id, ha? Twalam amek iqeɛɛed, yecbeḥ kullec. Mi yeɣleq, yeɣleq, yugi ad ifak. Ur neẓra acuɣef. Ha. Hata, tella daki, tella la maison de l'environnement. Dihin yella winat n Ɛwis, stade Kamal Ɛwis, cité de 600 logements. Akka d-yettbin ar dihin, c'est un stade bien, leɛben deg-s warrac d igerdan i yellan dakini akkit, xedmen, txedm-it l'APC, yeffeɣ-d, ma tebɣam ad naweḍ ar dihin, ad t-id-filmiɣ. Hop, hop, hop. Hop, hop. Hop. Ad ɛeddiɣ ar dihin. Ay kan bac ur d-ttuxamen ara. Bac akka d nekk ara d-ibinen. Voilà. Wakini, le stade Ɛewwis, semman-t ɣef uleɛɛab, l'attaquant Ɛewwis, ma tecfam fell-as. Voilà, yewwi isem n Ɛewwis, c'est une bonne chose, ɛla kulli ḥal, mer d lebɣi, llan kra n ileɛɛaben, am Gasmi, akkit ilaq ad sen-fken akka les terrains yettwabnan akkit dakini, ilaq ad ten-semmin, les terrains yettwabnan dakini, ilaq ad ten-semmin ɣef, daki la piscine Tizi Wezzu, anda dakini winat-nni n Ɛewwis, atah dakini. Donc c'est la piscine. Voilà, Ɛewwis Kamal, la cité des 600 logements. Voilà, d tajmilt i s-rran i Ɛewwis, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Voilà. Ha-t-a. Donc, wakini diɣen c'est un espace i d-rebḥen imezdaɣ daki n temdint n Tizi Wezzu, imi ddufɛen ɣef yiman-nsen, ur sen-tewwin ara tili daki, ad d-yali ḥedd les bâtiments, nekkni daki la promotion immobilière, wwet anda yella wakal lɛali, ad tawi la promotion immobilière. Voilà, c'est un sujet long, yeṣɛeb diɣenni, la promotion, le foncier Tizi Ouzou, c'est quelque chose d'incroyable. Voilà, c'est un terrain, donc, yellan dakini. Bɣiɣ ad t-id-twalim akkagi en direct deg umkan. Llan wid, même les sponsors, winat n stade dakini, d lɛali pour les équipes ileɛben dakini. Donc, voilà, ha-t-a. C'est un terrain i d-rebḥen imezdaɣ dakini. Voilà, il est beau le terrain, hein. Il est beau. Ttelɛaben tameddit dakini tiswiɛin. Voilà. Donc, aql-aɣ la nouvelle ville, akka i wen-id-nniɣ. Ṣubbeɣ-d ass-agi, nniɣ-as ẓriɣ d acu i d-ttheggin daki diɣenni. Akka tettwalim, ttqeɛɛiden-d amkan akini. Ur ẓriɣ ara d acu i d-ttheggin. Dakini, daki zellun izgaren. Voilà. Ata win ɣur zellun izgaren di lɛid. I lɛid zellun izgaren daki. Voilà. Donc, Donc, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, akkagi srid deg tmeddit, srid tmeddit. Tameddit akini, ma yebɣa Rebbi, i tedwilt micro ouvert, ad nkemmlet, teẓram iḍelli neḥbes, yeḍra-yaɣ-id diɣenni un problème, tegzem l'émission. Ur tt-nfuk ara akken nebɣa, c'est des problèmes techniques liés ar YouTube, ar ttawil imecṭaḥ i nesɛa. Donc, ad d-nuɣalet, ma tebɣam, ad nkemmlet lehdur ɣef la JSK, ɣef wayen d-iḍerrun dakini i tmurt-nneɣ, ad d-nawi, surtout, nehder, amer d lebɣi, ad d-nawi ɣef, akka, ɣef Kamal Ɛewwis, ad d-nawi ɣef Gasmi, ad d-nawi akk, ladɣa wid yemmuten, ad ten-iṛḥem Ṛebbi. Ad d-nawi ɣef Ɛennan, ma tebɣam ad d-tawim des témoignages, ad nehder fell-asen, ad ten-id-nesmekti. Axaṭer tura nhedder kan ɣef JSK, l'équipe terbeḥ, texṣer, tuqem. En plus, tineggura-yakini wala ttedduɣ ad fecleɣ, c'est difficile d'obtenir la petite information élémentaire, enfin, yiwen ubrid ad nehder, ad d-nawi ɣef wayakini. Donc, nniɣ-as, effectivement, iḍelli Arezqi di Lezzayer, yenna-d amer d lebɣi ad tceɣleḍ, ad d-nawi leqdic ɣef winat, ɣef ileɛɛaben iqdimen. Donc, ad d-nawi fell-asen u ar zdat ad qellbeɣ, ruḥeɣ ɣur-sen, ad ten-id-filmiɣ, ad steqsiɣ wid mazal, ad ten-id-nesmekti, d wakka ara nexdem en priorité avant l'équipe akini. Bon, l'équipe akini tura ma xedmen, ad uɣalen ad alin, ma ur xdimen ara, ma ur xdimen ara, d Belloud akked Mellal d terbaɛt-is, d nutni qui sont responsables, on les laisse travailler, mais nekkni ad necɣel d ileɛɛaben iqdimen n la JSK, ad ten-id-nesmekti, ladɣa wid nḥemmel. Akka, abrid iɛeddan, wwiɣ-d kan akka, à distance, neɣ une biographie n Dali Racid, il mérite ad nerzu ɣur-s, amer ad nseyyi, même ar zdat, s'il faut se déplacer ar Bǧaya, wala ad ruḥeɣ ɣur-s. Ileɛɛaben anda ma llan, la JSK iqdimen, Ma yella wamek ad ten-nprugrammi, ma yella wamek ad ten-nettaṣel yid-sen, ad d-nawi fell-asen, ad ten-id-nesmekti, parce que d nutni i yebnan la JSK. Tura wi tini yakk i d-yettasen akka tura, recruter sya u sya, mais wid yebnan la JSK dɣa n ṣṣeḥ, d wid n zik, wid n zik, i ccedda, ḥkan-aɣ-id amek i lweqt n Dali Racid, imi ara ruḥen ad ffɣen d llubya, llubya blac i setten. U akken i rebbḥen, parce que ils ont l'amour de la JSK. Voilà, d waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ, wen-iniɣ kan, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Tessiɛad micro ouvert ɣef 9 n yiḍ, iliwet-d yid-neɣ bac ad nesqerdec tilufa dans le calme, dans le respect, et cetera, et cetera. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Tugi ad teḥbes.